Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. 599 nouvo ofisie finn rant dan lafors polisier azordi. Finn ena enn seremoni dan Vacoas pou selebre zot priz de fonksion. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn apel a zot angazman dan zot travay. Plint konstitisionel de Rajen Navalaiden kont ranvwa eleksion minisipal finn rezete azordi par Lakour Siprem. Lakour inn zize ki Rajen Navalaiden pa finn kapav prouve ki finn ena enn violasion prinsip separasion pouvwar, ni okenn violasion konstitision. Koup premie ministeriel finn rann omaz a Dev Manraj azordi. Pravind Kumar Jugnauth finn revinn lor so bann konpetans antan ki sekreter finansie. Li dir ki se enn pert pou lepei. Ranfors rezilians Moris fas a sanzman klimatik, bann lotorite pe investi dan bann proze restorasion ek reabilitasion nou bann laplaz. 3,2 miliar roupi finn alwe dan bidze 2024-2025 dan kad Climate and Sustainability Fund. Nouvel deor, Prezidan Cyril Ramaphosa finn pret serman azordi pou enn deziem manda alatet de Lafrik di Sid. Plizier dirizan depi lemond antie finn asiste a sa seremoni la, parmi ti ena Prezidan Prithvirajsing Roopun. Lafors polisier pe akeyir 599 nouvo ofisie, parmi ena 495 polisie zom ek 104 women police constables. Zot priz de fonksion dan lapolis finn selebre azordi gramatin dan kazern SMF dan Vacoas. Premie Minis ti prezan dan sa evennman la. Se enn moman de gran fierte pou sa bann nouvo polisie la, me osi pou zot fami ki ti prezan dan sa evennman la. Zot ena enn mision an komin, asir sekirite dan pei. Pou lamazorite, travay lapolis ti enn rev pou zot. Reportaz. Marsan o pa, zot vizaz tourne ver le sef gouvernman e lasistans, an giz de respe, pou afirm zot determinasion ek zot angazman pou akonplir zot mision pou servi lapopilasion e fer respekte lalwa. Bann nouvel rekri pou mintnan deplwaye dan bann diferan inite polisier atraver lepei, notaman labrans regilier, la Special Supporting Unit ek la Special Mobile Force. Enn zour memorab, Ludmila Sonou, mama konstab Dawson, bien emosione. Emu, mo tre fier. Voilà. E inn resi pas so 6 mwa de training, tou bien pase e mo espere ki tou pou bien pase pou li e ki li pou bien vizilan e ki mo kone li enn travay ase difisil, me nou ena konfians dan li ki li kapav fer li. Konstab Boyjonot, li ena enn panse spesial pou so mama ki finn tan devoue li pou li, me ki nepli avek li zordi. Zordi mo tre fier, mo fer passing out apre 6 mwa training bien intans. Pa zis zordi, nou mars ar li ziska lafin. E mo tre, tre fier. Mo remersie mo lafami, mo bann kamarad, mo bann koleg, mo bann instrikter, mo mama, mo papa, e osi le komiser polis e Premie Minis. E nou pre a servir lepei. Enn gran fierte pou bann fami sa bann 599 nouvel rekri la ki finn et aplodi sodman. Bann ki ti prezan pa finn ezite pou tir zot portab pou imortaliz sa moman la. De sa kohort la, set meyer finn rekonpanse par Premie Minis. Bizin boukou disiplinn, boukou de pasians. Nou ena dan nou enn moral code of ethics, kot nou bizin kapav fer fas a tou seki pe vini, mintenir e dimwin motive. Motivasion. Dan polisie bizin ena motivasion pou mwa, li anvi fer so travay. Sa ki pli inportan. Pe inport ki pou vini, mo fer fas. Mo aprann boukou zafer dan mo training, sa 28 semenn la, sa ki fer mwa sanze, sanze antan ki enn sivilien, vinn enn polisie. E depi tipti, mo ti kontan fer sa travay la. Se par vokasion ki mo rant ladan. E vreman, se enn challenging. Nou fer bann assessment, bann exame, plizier exame. Mo zwenn boukou kamarad, kat kote de lil, travay ansam, team spirit, team building. E mo ve dir, se enn motivasion ki mo gagne, bann instrikter, bann kamarad, pou zordi mo vinn best recruit. Zot finn swazir pou fer parti bann fors de lord, zot rev finn vinn enn realite zordi. Mo extrememan ere. Sete mo rev depi mo lanfans. Le polisie, par zot travay, par zot lwayote, sa inn motiv mwa pou vinn enn polisie. Santi mwa fier, nou resi a parkour la, ti bien difisil, me avek letan nou koumans adapte, nou aprann nou kouma vinn enpe bann dimoun disipline, kouma pou nou travay andeor. Mo garson inn donn mwa kado de fet de mer. Mo garson inn rant polisie, sa fer bien, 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 bien fierte pou mwa. Pou servi mo pei, pou safeguard nou sosiete. Bann instrikter inn vinn montre nou kouma res disiplinn, res ar teamwork, kouma res ar fami. Mo santi mwa kontan. Wi, bien kontan. Ti kontan li rant lapolis. Bann amitie finn osi forze lor de sa formasion intans de 28 semenn la, ki konpran bann diferan modil, don lalwa, bann drwa imin, sekirite, manipilasion dezarm, entre autres. Tre kontan, bien erez ki nou resi fini sa training la. Depi premie zour nou ansam. Fini li ansam. E kouma ou santi ou pou servi ou pei? Fier. Parski sa, se rev mo mama sa. Donk, mo'nn fer mo rev, mo'nn akonplir li. Tou le 599 ofisie, zot dezorme an servis apre ki zot finn gagn enn formasion pandan 6 mwa. Pravin Kumar Jugnauth finn exiz opre sa bann nouvo polisie la fidelite o pei ek enn angazman san fay. Pou fer sa parad la, zot inn bizin repete pandan lontan pou memoriz tou so bann mouvman. Enn defile, li permet a enn polisie gagn bann konpetans fondamantal pou fer so metie. Enn defile aprann li respekte koezion dan group, vinn presi dan exekision individiel ek kolektif, ek osi swiv bann lord bann siperyer. Bann kalite ki sef gouvernman dir bien inportan pou sak polisie. It is a challenging and rewarding journey. You have chosen a profession that demands the highest levels of loyalty, integrity and dedication. These qualities are the bedrock upon which effective and honourable policing is built. Loyalty and adherence to the rule of law are sacrosanct principles which should be espoused by one and all. It goes without saying that every member of the society has to be treated with respect and dignity, regardless of their background or circumstances, whilst at the same time, you should not lose grip of the need to uphold the rule of law and enforce it without fear and favour. Remain loyal to your country, your organisation and the community. Be a role model in society and adhere to the values of a good police officer. Be fair in your dealings with members of the public. You, as police officers, should be objective in your approach and follow the path of truth. Integrity, honesty, and loyalty should be your mantra. As Prime Minister, I will support you as long as you are on the right path. Bann konesans ki zot inn aprann dan lekol formasion, me zordi gramatin, bann konsign ki Premie Minis finn donn zot, finn plas zot langazman dan enn lot perspektiv. Amenn enn lavansman dan lapolis avek tou linvestisman ki li'nn dir li pou fer, li pe fer. E mo trouve ki aster la mo pe rantre, bann lavantaz ki mo pou gagne antan ki polisie, mo kapav fer mo travay pli bien. Ladsou, li pe met lanfaz lor ladrog, kouma li pou kapav aret sa, e mo trouve bon sa ki li pe fer. Le Premie Minis, li pe fer tou le meyer posib pou li amelior lorganizasion de lapolis. E seki mo retenir, se ki nou forme pou servir lepep e mo santi mwa pre. Ena asezour 13 000 polisie ki asir lasekirite lor teritwar Repiblik Moris. Biento, pou ena 1000 nouvo polisie ki pou zwenn lafors polisier. Premie Minis finn rann omaz a Dev Manraj azordi dan Vacoas. Pravin Kumar Jugnauth dir ki Dev Manraj ti enn de so bann pros kolaborater kan li ti minis de Finans ek osi kan li finn pran so bann fonksion dan biro Premie Minis. Pravin Kumar Jugnauth finn osi fer resortir ki Dev Manraj ek li finn koz longman ziska tar avan prezantasion bidze 2024-2025. Selon Premie Minis, se enn pert pou Moris. Li finn servi fonksion piblik ziska so bann dernie zour. So pli resan kontribision se pou preparasion bidze 2024-2025. Premie Minis ek so madam finn rann omaz a Dev Manraj, enn fonksioner exanpler, selon bann dimoun ki finn kotway li. Dev Manraj ti kontan bose. Li ti bien poze dan so bann refleksion, li finn konn trouv bann solision dan bann sitiasion irzans. Antan ki sekreter finansie, li finn kolabor avek plizier gouvernman, sinbol so konpetans, se seki Premie Minis finn dir. Mo bizin dir ki mwa, personelman, mo finn konn Dev depi bien lontan. Nou travay sirtou kom enn tre pros kolaborater avek mwa kom minis de Finans, kom Premie Minis. E pa pli tar ki samdi, le 1er zin, nou ti ena enn long sesion de travay pou le bidze avek limem e kelke lezot kad, avek, biensir, le minis de Finans. E dayer, sa ankor la dan mo memwar, parski nou koumanse to le matin. E kom touzour, parski le bidze demann boukou, boukou de refleksion e de diskision, nou travay ziska le tar de lapremidi. Se kelkin ki ti pe get tou bann sitiasion e ti pe trouv bann solision a bann sitiasion e ti pe vinn avek bann lide e sirtou, li ti toultan poze dan bann refleksion. Apre, bon, mo bizin dir, so konpetans, so kapasite pou sirtou met li o travay, se vreman exanpler. E linn travay ziska dernie ler, linn travay ziska dernie ler, ziska le zour ki inn prezant le bidze. Se kelkin ki definitivman li les enn gran vid, e nou vinn tenir, vinn prezant mo sinpati a tout lafami. Pou so bann pros ek so bann kamarad, li pa ti zis enn lider profesionel, me li ti metriz bann kalite leadership osi dan lakaz. Nou perdi nou mama tre zenn, me Dev ti la pou, ansam avek tou le manm de lafami. Nou enn gran fami de nef, nous étions à neuf. Mo partaz la dernie semenn avek li, ki mo ti res preske touletan avek li. E dernie personn ki li zwenn, sete mwa, lindi a 4 er de lapremidi, li dir mwa enn orevwar. It's time to go now. Kan mo ti marye, li ti ena enn vintenn dane, vedir mo konn li plis ki 50 an. Me toultan, pou li, sete, apre so letid, sete enn gran boser, travay e tou zafer perfeksion. Li ti ena enn leadership dan li, mem fami, kan li koz ar nou, nou tou ti pe ekoute. Sekter prive e le gouvernman, nou tou konn li kom enn personn disipline, enn dimoun fran-parle, e osi li ti touletan dedie pou travay, e kan nou bizin li, li ti la touletan pou ed nou, e osi li ti enn dimoun de solision. C'était quelqu'un de tout le temps bien intelligent, très doux, mais quoique très, dan travay, li ti tre pushy dan travay. E se kelkin ki pa ti fer li kado limem. Laprev, ziska lavey so lamor, li ti pe travay. On s'est croisés dans l'esprit d'aider le pays. Donc, pour moi, c'était vraiment un fonctionnaire hors pair. C'est un énorme la perte pour le pays, pour la fonction publique. Li enn lexanp pou tou bann zenn fonksioner, li enn lexanp osi pou tou bann dimoun ki le donn zot letan a laksion piblik. Seki finn rann omaz a Dev Manraj sa merkredi la, finn swet li enn bonn rout pou so parkour ver lodela. Lit kont sanzman klimatik, 3,2 miliar roupi finn alwe dan bidze 2024-2025 pou realiz bann proze dan kad Climate and Sustainability Fund. Parmi bann proze, ena restorasion 26 kilomet litoral ek reabilitasion d'enn trantenn bann laplaz ki finn afekte par erozion. Sa lanons bidzeter la pou osi asir kontinite de bann travo ki deza ankour. Ver devlopman bann stratezi pou permet a Moris atenn netralite karbonn disi 2050 dan sekter batiman, enn atelie de travay ki apel National Net Roadmap Zero Workshop finn organize dan sa kad la zordi dan Port Louis. Se enn linisiativ de Green Building Council of Mauritius, akot finn ena plizier stakeholders. Dan parlman azordi, lexersis lexame an komite bann dotasion bidzeter ki finn alwe a sak minister finn repran azordi gramatin. Depite Fabrice David finn aple a kit depi lemisik e osi kan Deputy Chairperson of Committees Ashley Ittoo finn rant dan lemisik pou prezid laseans. Ek lexame, lexersis an komite bann dotasion bidzeter finn koumanse yer dan parlman. Bann depans pou biro Premie Minis finn examine an premie. Pravind Kumar Jugnauth finn donn bann detay lor finansman organizasion prosin eleksion zeneral par Komision Elektoral, enn montan 330 milion roupi previ. Konsernan kont vot mem zour, Premie Minis finn indike ki bann konsiltasion pe kontigne avek Komision Elektoral. Bann dotasion bidzeter de bann lezot minister finn osi examine, parmi pou Deputy Prime Minister's Office ek Minister Lozman ek Tourism, pou Minister Ledikasion, pou Minister Kolektivite Lokal ek osi pou Minister Transpor. Parmi bann premie intervenan pou seans lexersis lexame an komite bann dotasion bidzeter azordi dan parlman, finn ena Minis de Finans, Dr Renganaden Padayachy, ki finn koz lor montan ki finn alwe a contingencies and reserves. Minis Lenerzi, Joe Lesjongard, finn koz lor bann mezir ki finn met an plas pou enn bon zestion de bann depans o nivo CWA. Lexame an komite bann dotasion bidzeter finn osi fer pou Minister Servis Finansie ek Solicitor General, Minister Lagro-Indistri, Minister Spor, Minister Lanvironnman ek Minister Infrastriktir Nasional. Plint konstitisionel de Rajen Valayden kont ranvwa de bann eleksion minisipal finn rezete azordi par Lakour Siprem. Lakour finn zize ki Rajen Valayden pa finn kapav prouve ki finn ena violasion prinsip separasion de bann pouvwar ni okenn violasion de lakonstitision. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn paz piblisiter. Nouvel deor aprezan dan larezion, reeli prezidan pou enn deziem manda dan Lafrik di Sid, Cyril Ramaphosa, finn investi azordi dan enn seremoni dan Pretoria. Cyril Ramaphosa finn reeli pou 5 an apre bann eleksion lezislativ 29 me dernie. Enn vintenn de bann sef deta ek gouvernman ti prezan dan sa seremoni la. Parmi finn ena prezidan Repiblik Prithviraj Singh Roopun, enn seremoni ki finn marke par 21 kout kanon ek enn sirvol de bann avion larme de ler. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan. Lantisyklonn dan lesid de Mascareignes pe provok sirkilasion enn kouran der modere ek relativman fre lor nou rezion. Bann niaz pou inflians letan lokal par moman. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann peryod niazez aswar ek demin matin avek bann lapli intermitan, prinsipalman dan lest, dan lesid ek lor plato santral. Pou ena osi brouyar dan sertin landrwa. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 22 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi lest, sid-est a anviron 25 kilomet par er avek bann rafal a 60 kilomet par er dan sertin landrwa. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met 50, bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon dan lest ek lesid, zot dekonseye. Mare ot pou aswar 22 er 59 ek demin a midi 32, mare bas pou demin a 5 er 57 ek 17 er 49, soley pou leve demin a 6 er 44. Madam, misie, nou finn ariv alafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Aswiv nou zournal televize 7 er 30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaîne MBC.